Dyn ni angen gallu deall plant cyn iddyn nhw ddod. Dyn ni angen gweld a gwybod be ydy disgwyliadau o plant a bod ni'n hollol dathlu ac adnabod bod pob plentyn yn wahanol ac yn mynd i datblygu yn wahanol. Mae datblygiad plant yn rili bwysig i ymarferwyr i deall ac i weld be ydy disgwyliadau. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn rhoi lot o pwysau ar disgwyliadau. Dyn ni eisiau pob plentyn i ffynnu yn ffordd eu hunain. Mae'n bwysig iawn bod pob plentyn yn hollol cyfforddus yn y lleoliad. A mae hwnna'n digwydd lot cyn iddyn nhw cychwyn yn y lleoliad. Enghraifft, dyn ni fel arfer yn rhannu lluniau, neu mae'n bwysig bod y plant yn cael gweld be ydy'r lleoliad a pwy sy'n gweithio yna cyn iddyn nhw cychwyn yna mwyn i cefnogi nhw trwy cyfnodau Pontio yna. Pan dyn ni'n edrych ar y diwrnod a strwythur y sesiynau, mae yna lot o Pontio yn ystod y sesiynau yma, a mae plant yn gorfod cael rhyw fath cysur a fod yn cyfforddus o ran fod efo staff ac aelodau cyfforddus a cefnogol iddyn nhw gallu fynd trwy'r arferion yna yn ystod y dydd. So mae plant sydd wedi mynychu lleoliadau nas cynhelir wedi cael sylfaen rili gryf yn chwarae a dysgu sy'n seiliedig ar chwarae. Bydden nhw wedi cael cyfleoedd i archwilio, enghraifft, i fod yn y tu allan. Mae cyfri cant neu ysgrifennu enwau nhw neu enwi lliwiau siapau ddim mor bwysig a plant yn hapus. Maen nhw'n neud ffrindiau, dyma'r pethau sydd yn bwysig, bod nhw gallu datrys problemau, bod nhw gallu datrys hefyd unrhyw gwrthdaro. A heddiw, nid i cael plant yn barod i'r ysgol, ond bod yr ysgolion yn barod i dderbyn ein plant. A gallen nhw fod yn barod os maen nhw'n parhau gyda'r dull yma o chwarae, a dysgu trwy chwarae, rhoi cyfleoedd i blant bach i fod yn creadigol, i chwarae yn y tu allan. Wel, ni'n lwcus iawn yn Cylchmaethin fel i fod. Mae ysgol gyda ni trws nesaf a mae Pontio ni yn absolutely'n gret. Ni'n gweithio gyda nhw yn galed iawn, ni'n gweithio gyda nhw trwy'r blwyddyn i gyd. Ni'n mynd gros i'r ysgol, mae perthynas gret gyda ni gyda'r athrawes yn Maethin fyna. Mae 4 wythnos gyda ni nawr ar ôl hynny tymor ble ni'n mynd gros â plant. So mae Pontio gyda ni fyna, mae Pontio ffurflen gyda ni i roi i'r ysgol. Mae ffurflen asesu ni'n gwneud gyda'r plant yn mynd gros i'r ysgol. Ni'n mynd gros bob dydd. Mae llawer o pethau ni'n gwneud gyda'r ysgol i wneud siŵr bod y plentyn yn hapus yn mynd gros da. Amser mae'r plentyn yn mynd gros wedyn ni yn amser y tymor, maen nhw wedi setlo, maen nhw'n gret, sy'n mynd rhywbeth mawr i nhw o gwbl, mae pethau mynd yn dda. Yn y Cylchmaethin fel i fod, ni wedi dweud bocs Pontio i gilydd, a mewn tu fewn y bocsyn, mae gwisg ysgol, mae lluniau pob ysgol mae plentyn yn mynd i, a stwddi spot yn mynd i'r ysgol, a bob hen y tymor ni'n eithaf fel grŵp bach gyda'r plant bach sy'n gadael, a siarad am ei gyd, a siarad i'r ysgol mawr, siarad felly toilet, felly athrawes, bocs cinio, ystafell maen nhw'n fynd i, y ffrindiau sydd wedi mynd lan, a felly ffrindiau maen nhw'n mynd i cwrdd â to, a wedyn maen nhw'n gyd yn hapus, maen nhw'n edrych am y bocs Pontio un, a mae pethau mewn na, maen nhw'n gret, ti'n bod, jyst yn paratoi, yn barod i mi i'r ysgol. A ni'n siarad, ddieni byti fe, a mae ddieni nawr yn dechrau meddwl am dod i bocs bach y gilydd i'r plentyn i paratoi nhw'n mynd i'r ysgol. Felly cael gwisg ysgol ty bach fwy cynnar, cael llyfrau mynd i'r ysgol, a mynd i gweld yr ysgol tan bach mwy aml. A ni wedyn mynd gros i'r ysgol i wneud cynnes, gros i'r ysgol, ni'n mynd gros i'r ysgol i gweld athrawes, ni'n mynd gros i'r ysgol i cael tea party. Ni'n gwneud llwyth o pethau gyda'r ysgol dyn ni, so ni'n lwcus.